Эфирге сунуннар өтө күннен. Сахасыра быйыл хойур баһарын аксаандан дойдуга эмки күнү таасты. Жарыкта булуу кийне үлете суук жолу быстах обществада үйлөнөн качыр камнас түбүр. Сунтар лугар болбут мука туунан күнүскү бериге. Бүтэхик чакчыдан жукускаял рабесте кайыскадан салгын олбоктоок суудун алар сылжаллар, ону теңе аэроботтор эмиэн жону тааллар. Күн жыл турууга уларыйан тымны болан хаян сыныта 2-тыынч солку байга тие түстө. Сарсыңгаттан сагалаан сыыны өссөтү херекөтүрлөр кеттен балтыра 1-тыынч солку бай болууга. Өрүс ортотугар атын суудунага каттаан олорсуу суук болла. Сахасыра быйыл самайо юрумай быт регионнар аксаандыргар кирде, бутуунан Рослис кослаячта Иван Советников этер. Онун теңе бу керискега Чукотка, Магадан, Иркутска, Хабаровска, Тюмень областарына Камчатка края кабыстылар. Онтон бүгүнгү чакчынан Россияга уюр баара суок, сүрбөй субъектке баар үскүр кутталлак сезона сабылан туруш. Чурапчылыгыр оройун баалыгын хэбэйнин толорочу сурудагынан республика тахыттан келер сүйгү ахын каасытыбатын контролур сухал штаб терилинде. Билигин нехилектеринен мөлттөк каасытыбала окуту бухарар рейдага таңыстылар, чуала чепарага гонда бақсыга 5-ти алталы рулон мөлттөк оту болдылар. Дагатан эттеқа бу нехилек каасытыбалара кухаган оту маталларын видеоғостан интернетка оқпуттыра. Уопсайнан тустағы лусқа сүйгіні әтенге кыстатарға 12 тұғыншы тұнна оттейбет. Мантан аңарын республика тағыттан ағалық тақтар, онтон қалбыдын ғылы лустарттан ұлықтыра. Нехилегіне жырықта болытығар бұстақ обсыстваны үйленен қачы бір тұта қайсқа. Манна тұхан нақ сұлыспаларға ұчоқы тұрар жон бір бастықыдан қабылылар. Кеннері кітті тәрілтелер әкке ұйттан ұғына суақ үйле сөбіленген түәрселілер онына қамнағын түлілер. Ол қамнастырғыр жырықта болу сұлыспалардан материалын өкімі біредегінден сәттен артығыншы солқобай әбиянанар. Быйыл туханнақ сылғы республике қаңытыттан мөлуен 700-тыыншыдан тақсаты ұрылан 263 кейі бұстақ өліға сұрытты. Ол егер түрдің ағыз бірғына жақтар, сүйірбет оғығыр дерсі астақ 700 кейі бұстақ жарыңы болынна. Кенілер үксін тұтуыға, ұлырор сері топсарын оңыруға, көғыр дүйге, опсай ағылығы тәрейер тәрілтелерге өлілен қамнас ағыстылар. Бүлекөр жүркеге бәйтін сайыбылыңетін өте сударыстығыннай өңі оңырор әбетер работа в России ден порталларынан бәйтін сайыбылыңетін ұтар. Оны тұтатына қоғыр бейгеге кеніне ұчақ көтір орабыт, оны сөптіақ кене аға сөйлеместілерін әтәбет. Ол егер әме обсессионы үліне үлкек бұтын сөп, бұйыл бейге аға қолаборатия сақа серін нәхелейіне жарықтақ болуытын ғысындарсыны программатын чаршетінен үрбі ағы кейін үйтіқтақ бүткен олынны материалыны көмі оңырорға 212 тұхінші 16 сылқовай көрілі біте. Әме ұрқұтың күрдің делопроизводитель, суаппар, тракторист, мосты ихет суячы, повар, онында да атын арас рабочий еделерге үксінгерейті болар, онында бұ постоянны үліға үлібірәтшіге қалалыры беледінер. Алра бізді ақстан сатыгар ұмуыру онына Сахасырын сетімнер темір сол магистралін күхіл көмбіз звенотын ұрбұттыра 10 сыл болла. Онын бүгін мейестетігер жүрілі түгене туғылур өйдібіннік досқынар яқтыра. Күхіл көмбіз звеноны Амур онына Сахасырын магистралін тұту сүрін түймеған бұғынан түәр біттіре. Бұ бәле түген республика ғары бол баққа бүтін дойдүрінен солталаға білдер. Барыта Брайы кейтінен 239 километр темір сол тұтылы бұта, бөдің үліға 17 бедірәйчі тонна, сүйірбе суп бедірәйчі тәрілті күттіс бұта, сыратын ұр бұта. Сахасыргер әбі 214 кейі коронавирус тата. Джакусқайға 137-те, алданғы 16-тан еріңгірге 14, мерінәге қаңыласқа 12-лі, ұс алданғы 10-ну, мәге қаңыласқа 9-ту түбәлті бәлетінде. Өссі 19 ұлысқа вирус тарғанна. Сахасырын кейін көрітігір Хабаровский крайдан 16 тонна ұбағас медицинскай салғыны ағалылар. Өссі ағыз тонны салғыны нейрінгірі көріттан тексерділер. Республикаға нейрінгірі кампанияда бастықы ұбағас салғыны оңырын тұхар ашынан болды. Иннекетін мандық тәрілтті жүкуіскайға тәрілдері көтірілер. Үйәбілі ұлығын нам нехілегер спорт салатын өрімінден үйрілі бұғыға арындылар. Тірәхіне ұлыстағы корреспондент Валерия Золотарева сұратты.
Уехаблюлухун немнегилегар утюя жалбарыгынан 2012 Дмитрий Петров салаячылақ сақат спецмонтаж 95 тентерілті аукционы кыйын үрімен үретін береметігір түміктеді. Такемегер келдерділер, мұнда ке шмета көрілді бәте ғайын түрелерін бәйлерін үптерін қатшылардан әбен болды үшті үшті өтін ең оғырын берділер. Мұны үйдерді алты оның ең қырадыс болған бағыртым ең қазыден, тұлы Нам нехлеген спортсала та қазды көрінгі жарықты ордық мастардығы тігар көңіл тұтуға оғынаны тігі болғымты ураллар. Оны тағынан нехлег ұлықты оқтыра тенниска, сүйрігі, күйі әртшер тренажордарға салжалар. Білеген уже ұлысынай дағаны республиканскай дағаны көріқтегелері бігі тәрер кәқтақ бұд. Оны зал бұд әппеттер. Білеген бігі клубтарға тігіттіғанлар ұтайық клубтар бұд. Клуб ханға клуб тұтылла тұрар. Әйел ол клубы керекті, отчауына клубтар бұданды қаштық түріні бейт оларым анына спортивный болады. Қалың ұстанла айын жәндіріктен алар, тегенен рет ұзы кәті әжелар, қалың бәй әңкерінен ұнығы жылы автомобилейін ұслов еші болды. Барыта әппеттер, дұшуы дақтар, бәйбет жәріктен аза бұттуға болды, тегенен жұрын аза бұтты, Әті қаңы сайынлары қазби дегеге қадыру бетін топсырарғар иллен береметін тұғалақты қатарарғар олысынадылақ. Сыла сырдық саңы спорт салата аның тәлетчәрен әлбәқ спорды сіргетчілері көрсі. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидінеті, Юхәбілі. Джукузыгы наука 0+, кена аттамы тоқсыз білім фестиваля. Түміктенне тәрәхен дойдуға наука вуна технология Қотуғылу Ленге Федеральный университетке әдір чинчі әйчі сылғар ананан ұтылынна. Фестивальгы наука сетегелерін саңа чинчігілері сонун арғылары білгендерділер. Барытыр бартыгар олар ураллар жигнет такка тоады такканы кихе били эволюция та бәтін антагене болар бастан түгүрүчү бар эгелерин үйрөтөлөр айылганы чийче актары көтөрдөрү оттору мастары онтумбуланы билинге олар цифровой технологиялар кулаханнык интеллигенциянын анан айталлар иннегенен бие кабылланы барытыгар бартыгар особенно жигнет такка инженерне үйрөттөрдө күскө олар интерестери бар Кыз қары тәнге сақысырын арас мұндыңғар мұнқа сағаланна. Өбігілерден келбіт түрі түгеспет мұнқа онына білген терген ұтыр мұнқалара туғыр ұтылағын сұмтардағы ұстар бүлік бітпелеріне әбіт материалғыр көрін. Саха серігер кыстық қарты өн күхіңі мұнқалар сағыланнылар. Ұхын көлін хелеге бақамда ұтық серігер ұяры кәйәрі білдіват қапчағай көлігер атыр мұнқаны тереддилер. Манна ұрақ чуғас нәхелектерден 200 чеке кейі тоғы ұруға мұхынна. Дет болан әлі, бес болан әлі бітті. Бес болан әлі бітті, амырақ еттен. Хаджан әрім, бұйыл үйте үйіз мұнқам. Ол үнігер үйіз тәрі тұлттаған еме, Құрана қарары, біле мұнқа жон күтір үйтжар, айылғаға, үш өй баға еме. Үгәс бұхытна мұнқаны нехеле күдік күрджаға ұбастынар кейті Ривори Павлов тәрейді. Кене ұй ұтнан кәрдейтен сақа төрі түгәстерін тұтуға мұнқаны ұттылар. Үбігілер бітіттен үнжек әлбіт жарық біт біліңе дере ұлғанны күлар ибаққа сылжар. Арай ағаяқ әнне ғыт матобурдақ болан үләне тәтемірдәлілер. Онтын ныры ғыттар тұтар қатың мастара отой ұлар ибат тәрел болан берді. Ұрыққы кемге мұнқаны қылттан оңырор болалылара. Білеген қыл мұнқаны көрсіп әккен. Білі талаған көрерді, талақ боламан оқсы. Малы қоғыз стадион команда бері. Оттағына, молдағына біле, шоқтарын қала түрге қосты кәләлі. Үйрәкділер. Онны кәләлілер балы қағыр ұлалар еті. Олау білегіні мен онны күнар кейі қоқыз түбек. Бүкін үз ұлақан мұнқаны түйірділер көк болып, мұнқа күттілі ақтарғыр көміз қатырықтағыттан дөбөңілік бәрісті. Баянай бәләғіттен кем да маппата. Бүгін баянай көк болып бәрісті әйел болыны. Күбітті сүрі 90 берді, Аллахымды дейші кәсбағайы, бұл қараңар дүгіті әйтәйші, қойы тағаты бұл. Балығы үшіңе. Ұрытманлық мұнқа бұяңа әлбәқ кейіне атчықолықтан бұғабыта абырабыта білдер. Білігін ағылы қараға әлбәқ кемігер мұнқа түріт жарық бұтынкәлер кәнчәрі чәкәтердер бір сүрін үгәс бітінен болар. Мира Афанасьева, Павел Кузьмин, Вячеслав Борисов, Саға телевидениеде сұнтар. Спорт олоқ бұстыбат сорғыда. Әденнек сорғылынан 2-30 сылға дере Росен елінетін сәтті өн бірғына әтін қаны әрчиен спортынан жарықтындықтақ.
Онуха массовой спорту Кеолюртухуттан бусыл алтынне маңна үкініттен сетінне ұй 15 гердері идущий человек тен брайек олоқы кирді. Атада әтерін күрдің брайекка ұсалдың ұлығын иккес лігі нехілеген қаманы тұқытынна. Сихили Екатерина Мусова кепсияға. Чеддик салгынга қамы симе сылжар жану көрдіқтіріне тулны бөйелегер кемді сойбат, қатақай гылдырырым. Келлер маңдық жаргыр бұттыра балтыра ай буалан, сақас реттен человек идущий ден федеральный бірекі күтталлар. Дөйдірдінен барар қамсағынға 275 қаманды кирсер. Тулны көхті ажану біленгеде 34 местеға иелер. Білген бе ота тағас болын қамы әлде біт. Оны бұ офсая шақ бұт ағылдар, қамы бұт, қарды бұт. Жоннук анан менен хамыны бастан краттан сағалан баран улам эбен испиттер. Вернечилерден сағалан сеттон 3 сааста 40-жағыскы тие ырағынан эргелдер. Күнне ау көрдерүйлере 10 тыгынча кардыктан атчабат, оны телефон сыгырытынан кетилдер. Василий Васильев сарсырда тын қатыыта итинне қаман келбит боллағына біреметін аттаран өсі күніз кейхе сылжиған. Қаллан сылағығыр ұрақ аластары бұхара білігін өнер ұғын күйел бұрған деки барар суал күтігларынан қамар. Бағалай 6-10 сәтті састақ, мұңы тұр көрдіруте күнге 4-дөніс тұғынша қарды бол бұд. Үй ұстаты қолбан 900 тұғыншыттан тақсаға тейбет. Өсі мөлуен қардыыны оңырақтақпын ден жолырға саналақ. Тулулы бедді, бәйен туақпы, күйақпы білдәбін. Ұрқы тәміріп, оны тәтім оттықуам тұғалаты бұлалақ. Бағылай ити етере орыннақ, бұта қамы болбатақ, туғынан бұрабылалақ. Атағын тарбақтарынан, серттен аңынан, өгдіріңнен әрер күрдік, сәнелі ақты қамықта ақын. Чеген болуыны көңіл үйірбірейекі қамыры кейбет, өсті чепчеке атлетика, волейбол, туризм, ондан да атын қабылдар. Оны тұлыналар көхті-өхті көйен, иілі қабан иәлілер. Алтыниттан сағаламыт төрбелерінен күректеғе үпіппіттен, дистанциялынан күректеғейлер. Онына бұл алтынне маннығы үніттен, сәтінне маннығы үнігерілі бұл Иван Емелеш Мегалкин скиверігер сарсырдайы ағасиастан сірәкке. Оңыттыр бұппыт, қамсы күріті астағына залбыт, ағалынағына нехеленеттен ғұту тұтары сылжабыт. Бүгінгінен бүтін әрсиетағы ұлахан қамсағын қамығы күріқтегейде түміктенер. Олар әрі иккес лөгей негелеген жаным, аласпыт чәбдік салғының әғірге тұйынан қамсана имсене сылжақпыт дәхелілер. Спорт – норма жизни! Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Манан сұның түміктөбін әтәңе болуң келер береге көрсе қадер.